Лассы-ласс аԥенџьыр ахыцқәа сыркылԥшны Пепе сихәаԥшуан, аха иара уахь атрацәа иаргылаз абаб даҵәахызшәа дысцәыӡуеит. Абри зегь бара бааԥсароуп изыхҟьо. Анцәа иҳәааит, нана. Иахьа даауама Пепе? Мап, иан длыцны ақалақь ахь дцеит. Уи бзиоуп. Ус анакәха, заанӡа ҳашьҭалап. Аԥсуа драматә театр актиорцәа ҩымз раахыс аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Аспектакль Бернарда Альба лыҩны ахәаԥшцәа идырбараны иҟоуп апрель мза 11 рзы. Мышкоуп инхаз, актиорцәа ирыдуп аҭакԥхықәра, избанзар Гарсиа Лорка иҩымҭала раԥхьаӡа акәны аспектакль ықәыргылан 1960-тәи ашықәсқәа раан. Усҟан арежиссиор Хәыта Џьапуа иқәыргыламҭа ишьаарҵәырахаз ачара ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Уи аахыс аԥсуа театр аҿы ари испаниатәи автор иҩымҭақәа рыла иқәыргылаз аспектакльқәа даараӡа имаҷуп. Ихадароу арольқәа руак назыгӡо Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Арухаа-ԥҳа лажәақәа рыла, уи иаалырԥшуа зхаҵа дзыԥхаз, хәҩык аԥҳацәа ззынхаз Бернарда лроль даараӡа ихьанҭоуп. Ари аԥҳәыс даараӡа лҽырӷәӷәаны иҟоу, иакәым акы лҭаацәа рзыҳәан ирымҳәарц азыҳәан абас лхәыҷқәа дреисны мацара абас иаалгоит. Аха аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, аԥсҭазаараҿы аӡӷабцәа хаҵа ицаша роуп, арҭ изызҳаз ахацәа ирызхьаԥшыр рҭахуп, ахацәа маҷхеит дара рзын, насгьы иахьакәым аҭаацәара еизылшьҭыр лҭахӡам. Аспектакль иалахәу зегь ҳәсақәоуп, ани хәҩык лыхшареи лымаҵ зуа ҩыџьа аҳәсеи, насгьы аиҭым амузыкант. Убас иҟалоит, Бернарда лыԥҳацәа хҩык ҷкәынак иахь ацәаныррақәа рызцәырҵуеит, убри иахҟьаны аиҵбы лҽыкнаҳаны лҽылшьуеит. Аха ан Бернарда лыԥҳа лыԥсра аасҭа ауаа илзырҳәо еиҳа игәнылгоит. Илыӡбоит лыԥҳа лыԥсра зыхҟьаз лӡарц. Арежиссиор Мадина Аргәын илҳәоит, апиесаҿы иаҳбо ауаа рыԥсҭазаашьеи аԥсуаа ртрадициақәеи оумашәа иубаратәы ишеиԥшу. Са сгәанала, дарбан режиссиорзаалак, иарбан пиесазаалак акы анышьҭихуа, дазхәыцуеит иахьатәи ҳамш иақәнаго, иақәнагаму. Хымԥада иақәнагоуп, аха уи адагьы сара исҳәарц исҭаху, абас иааины, нас, апрогонқәа збақәо ыҟоуп ҳҩызцәа. Убыс рҳәоит, ари аиспантә автор имҩызшәоуп ишыҟоу ҳара ҳаԥсуа ҳҵасқәа. Убра иҟоуп монологк, ирҳәоит, усҟан, рҳәеит, аҭацацәа аԥрашәеиқәаҵәақәа рҿадыршәуан, уажәы аԥрашәа ашкәакәақәа рҿаршәуп ҳәа, аҩыжәра иаҿуп, рҳәеит. Анкьа ус иҟаӡамызт ҳәа, ишазгәаҳҭо ала, ҳаргьы иҳамдыруеи, ҳаԥсуа ҭацацәа анкьа аԥрашәа аиқәаҵәа акәын ирхарҵоз аҭацацәа. Уажәы нас еиҳа Европахь ҳаиасит. Аиспанеццәагьы уи рымоуп. Аиҭым амузыкант лроль назыгӡо Хьыбла Мықәба илҳәоит ари аспектакль угәалаҟазаара шьҭызхуа акы акәны ишыҟам, аха даараӡа ушархәыцуа. Ари аспектакль аҿы сара сроль ароль хадақәа иреиуаӡам, аха сара сзын даараӡа аҵак ду амоуп, аҭакԥхықәрагьы сыдуп. Сгәы иаанагоит, зегьы маншәаланы имҩаԥысып ҳәа, дара актиорцәа иалахәугьы аманшәалара рзеиӷьасшьоит. Агәра ганагьы сыҟоуп ахәаԥшыҩ ишигәаԥхо ҳаспектакль, избан акәзар, даараӡа аинтерес аҵоуп. Усҟак игәырӷьаратә спектакльмзаргьы, узырхәыцша акоуп. Иҳәатәуп, Бернарда Альба лыҩны ари Гарсиа Лорка аҵыхәтәантәи идраматә ҩымҭа шакәу, уи шаԥиҵаз иԥсра мызкибжак ишагыз, Бернардагьы апрототип дышлымаз. Уи Гарсиа Лорка игәыла ԥҳәыс лакәын. Ари апиеса даараӡа уархәыцуеит, ауаа ирҳәо мацара уазхәыцуа уалагар, уҭанархар алшоит. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.